Gospel Ministry International in nan zate nan kut kan tlaih hna. Thawngṭha hrawmmi nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um sehlaw a rak ngai laimi, a rak i hrawm laimi, Pathian bia thazaang a rak la laimi nan zate cung zongah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Nihin ni caan ah tu bantukin thawngṭha chimnak in ka van langh lonak a caan a sau ngai i hika hin a hlei in Facebook hawikom dawt vialte hna le thawngṭha a rak i hrawmmi nan zate a ngaih zong kan ngai hna. Nannih zong nih nan ka ngai ṭheo la tiah ruahchannak ka nei ko. Bawipa nih damnak a kan pek i nihin ni caan hna ah a sunglawi tukmi a bia phuan khawhnak caan ṭha caan sunglawi kan ngeihmi hna hi khuaruahhar a si ko. Bawipa dawtnak thawng lawnglawng tein a si. Nihin ni caan zongah Pathian biatak kan i hrawm ṭhan hna lai i thlacamnak te he na nunnak ah Bawipa bia hi thazaang rak la ve ti kha hika hmun hin ka van in sawm. Hika ah Monica nu nih Bawipa nangmah na bia a phuan tikah hin na thawngṭha ka rak ngaih tikah hin ka nun a ka thlengtu ah cang sehlaw ka phak khawh lomi nun a ka phaktertu ah cang sehlaw ka chungkhur khar a thlengtu nun ah Bawipa nangmah nih thlaw ka chuahpiak ko timi kha na nunnak ah na thlacamnak siseh law cu thlacamnak he cun Pathian bia he nang zong rak or ve ko. Hlawknak tampi he nihin ni caan ah Pathian bia nai hrawmnak ah hin thazaang rak la law hlawknak nganpi co khawh nak hnga ding caah khan Bawipa thlarau kha rak sawm ve ko. Zeicahtiah nun a thlengtu cu Pathian bia a si. Kan nun a sersiamtu cu Bawipa thiang thlarau a si. Thawngṭha hi ngaih sawsawh lawng ngaih hi a za lo. Bible zong hi rel sawsawh lawng rel a za lo. Chunglei nun taktak in Bawipa thiang thlarau kan sawm i Pathian bia kan ngaih i Pathian bia kan rel tikah hin a ṭhawng tukmi Bawipa thiang thlarau a vel le a ṭhawnnak nih cun kan nunnak cu ṭhawnnak le thilti khawhnak le teinak in a kan khahter ciammam i kan minung sinak nih kan phak khawh lomi kan khurkhuaruahnak zong nih a banh khawh lomi nun tiang khi Bawipa Thlarau nih an kan hruai tawn. Cucaah cun nihin ni caan zongah ka van in sawm duh ṭhan ko hna. Thlacamnak te he Bawipa bia hi rak or law thlacamnak te he rian na ṭuan pah cu amah si zongah na thinlung te khan Bawipa nangmah nih nihin ni caan na bia ka ngaih cang lai caah hin na thiang thlarau in fiannak run ka pe ka umpi ko tiah thlacamnak he Bawipa rak sawm ko tiah kan sawm. Culawng si lo hika kan van chim ṭheo lengmang bantuk khan siaherhnak vialte lak i a ngan bikmi cu thawngṭha i siaherh hi a si. Share rak share ve law hika hin a ṭhumi nan zate kha rak share dih cio share lo in rak um hrimhrim hlah u. Thawngṭha nan ngaih bak khan nan ngaih dih le cangka te khan amen Bawipa kai lawm tuk keimah ca lawng si hrimhrim hlah seh ka hawinu ka hawipa nih hi thawngṭha hin thazaang rak la ve hrimhrim seh timi thlacam nun te he khan rak share ve law cuticun minung tampi nih thazaang rak la ve hna seh ti kha hika hin ka van in sawm hna ka thlacamnak zong a si timi te kha van chim ka duh rak kan share piak u macun hi page hi follow a tuah rih lomi nan um a si si ahcun follow zong rak kan tuah piak u law ti kha hika hmun hin a thar in ka van in sawm ṭhan hna. Asine a si si ahcun nihin kan tlangtar hi tutan crusade kan i cawn khi nithum chung zei kan ti la crusade bantuk in tu hi kan van kalpi i kan hnung zarh in siseh macun nizan in siseh Monica pa nih chungkhur khar zeitluk in dah a biapit le Pathian bian kan nun kan sersiam le nu le va hna kan i sersiam le kan fale hna hi Pathian bian zeitluk in dah a chungkhur khar hi kan hruai a herh i kan kalpi a herh ti kha tampi thazaang an kan pek cang bantukin nihin ni ah kei nih van peh thar ka duhmi cu sertharmi nun sertharmi nun zong ah hin chunglei in sertharmi kan sinak hi zei kan si ding hi zeitluk in dah biapi timi he pehtlai in tuchun le thaizing hi kei nih ka van peh ve lai i sertharmi nun timi tlangtar in thazaang kan la hna la ti kha hika hmun hin ka van i timhtuahnak a si. I Cathiang tampi ka van rel lai i cu lakah hika hmun ah hin zei kan ti la kan zatein hmunkhat ah van rel ṭi ko hna usih ti ka duhmi cu Korin kuat hnih a ngan panga a hme 17 kha si. Kan zatein kan theih dihmi Bible cacang kha si ko ka van rel lai. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si, a nunning kha nun a nun hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. A pahnihnak van rel ka duhmi cu Efesa dal li cang 22 in cang 24 kha a si lai. Cucaah nan rak nun tawn ning in an nuntertu hna nan mihring hlun kha hlonh u. Cu mihring hlun cu pumsa duhnak hlen hmang nih a hrawh lengmang tawnmi kha a si. Nan lungthin le nan ruahnak ah ser tharmi nan si awk a si. Pathian he aa loin sermi nan mihring thar kha i hruk u law cucu a dingmi le a thiangmi nun in a langmi nunnak taktak kha a si. Hallelujah! Bawipa nih Cathiang kan relmi kan zate ca a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Ser tharmi nun ti kha hi ka han kan tlangtar a si ka van nolh ṭhan duh ko. Korin kuat hnih 5 17 ahcun mi zeihmanh hi ti a ti caah hin ahohmanh hi kan zate hi a piangthar cangmi Khrih cu kan khamhtu le kan bawi ah ai co a co cangmi Khrih he ai pehtlai cangmi nun cu zeidah a si ti si ahcun mithar a si cang ee ti a ti. Kan Pathian min thangṭhat in um seh, mithar a si cang. A nunning hlun vialte kha a lo cang. Nunning thar ah khan ai thok cang ti a ti. Cucaah cun hi cathiang hi ka van rel lengmang tikah hin zumtu kan nun hi a thar in kan i check ṭhan awk a hau ko cang lo maw? Nihin ni kan nunnak le kan lungput, kan tuahser, kan biachim, kan holhrel, kan sining te hna hi kha na pawngkam mi na pasal kha zoh rih tuah hlah, na fanu na fapa kha zoh rih tuah hlah, na hawikom le na Khrihfabu na pawngkam kha van zoh rih hmanh hlah, nangmah na nun te kha van i zoh ta hmanh. Paul nih a kan ti le Khrih he ai pehtlai cangmi cu nunning thar ah a nungmi an si cang. A nun hlun kha a lo cang i nunning thar ah ai thok cang ti a ti caah hin na nun hi nunning thar in ai thok maw thok lo ti hi nangmah le nangmah nunnak kha van i zoh tuah hnik ti hi nihin ni caan ah cun ka kan sawm duhmi hna a si. Zeicah ti si ahcun caan tampi zumtu hna kan nunnak hi lenglei ṭamhnak, lenglei ai dawhnak, lenglei tuahsernak lawng te nih kan nun hi an kan hruai. Satan nih an kan hlen i thil ṭha tuahnak in kar kan hlang i kan kal i chunglei nunnak taktak ah thlen nun a nei lomi asilo sile chunglei nun zong ai thleng ko na tein ser tharmi nun ah Khrih mui lo cuahmah in Bawipa nih chunglei nun a ser cuahmah mi ah hin ai ser duh lomi nun in kar a hlangmi nun kan tam taktak. Cucu cu cu ruangah cun nihin ni ah kan society pi ah Khrihfa kan sinak nun a filtertu le Khrihfa kan sinak nun a mui a chiattertu nihin ni ah kan chungkhur khar zong nih kan pasal le nih an kan zoh tikah kan fanu kan fapa le hna nih an kan zoh tikah kan hawikom hna nih an kan zoh tikah kan nun an kan zoh tikah Pathian zumh duhnak tiang in a phentu Bawipa cu an nunnak ah a khamhtu le a bawi in zumtu nun timi Khrihfa ti nun karhlang duh lonak in a phentu ah hin kan nunnak hi ser tharmi kan si ko nain kan i ser duh lo caah Khrih mui lo in thlen duhnak thinlung in kan nun hi a kal lo i Bawipa kha kan nunnak ah hmunhma kan pek lo caah hin kar kan hlan tikah hin kan chungkhur khar nunnak zongah kan pasal le kan pawngkam khi van tuak hmanh u law kanmah nih hin zeitluk in dah Khrih a mui kan chiatter le Pathian duhnak le Pathian dawtnak hngal kho lo ding in dawntu kan rak si hi nihin ni ah a thar in kan nunnak ah hin zei kan ti la a van langh ṭhan lengmang tikah hin ruah i ruah ṭi awk caan a si ko cang. Hi nun hi kan i ṭhutpi sawhsawh ding a si ti lo. Ruah ṭi caan ding hrim a za. Cu lawng si lo na pawngkam nih a ruah lo ah nangmah na nunnak hrimhrim ah hin nun thar in na nung maw? Khrih he ai pehtlai ning nun in na nung maw? Nun hlun kha an lo cang tiah a ti cang caah hin nun hlun nih hin na nunnak ah hmunhma a la peng maw? Kan nunnak ah hin hmunhma a la peng maw? Nun thar sining in ai thok cangmi nun ah hin zeitindah kar kan hlan timi hi ruah lo awk hrimhrim a ṭhat lo caah hin nihin ni ah hin a thar in biatak tein kan nun hi i check hna usih law ruat ṭhan ko hna usih ti hi kan sawm duhmi hna a si. Paul nih Pathian sal Khrih a zummi a sinak a langhternak a muru cu matihin a chim. Cu a muru a chimmi cu khoika dah kan hmuh ti si ahcun Titus a ngan pakhat a hme pahnih chungah khan kan hmuh. Zeitindah a ti ti si ahcun Pathian sal le Khrih Jesuh sal ka sinak cu a ti. Pathian sal le Khrih Jesuh sal ka sinak a langhtertu cu hihi an si ee ti. A pakhatnak ah zeitindah a ti ti cun zumhnak ah a si ti. A pahnihnak ah zeitindah a ti ti cun hngalhnak ah a si ti. Hallelujah. A pathumnak ah ruahchannak ah hin an si ee ti. Zumhnak a van timi ahcun zumhnak cu Pathian nih a thimmi hna chungin a hun toihmi zumhnak kha a si ti. Tuak hmanh u. Pathian nih kan. kan nunnak zumtu kan si cangnak zumhnak in Khrih kan zumhnak in kar kan hlannak ah an kan toihmi nifatin in Khrih a thiang thlarau nih an kan toihmi zumhnak nun in an kan hruainak zawn ah khan a si ee ti. Cucaah cun na nunnak ah cucu a si ve maw ti hi tuzing caan ah i hal hna usih ti hi ka duhmi a si. Cucu kan zumhnak cu Paul nih a muru Khrihfa a sinak, Pathian sal a sinak, Khrih zultu a sinak a muru a pakhatnak a ṭialmi cu zumhnak a ngeihnak ah hin a si. Cu zumhnak nang le kei nih Khrih a zummi kan sinak ah hin cu zumhnak in kar kan hlannak ah hin Khrih kan zumhnak i kar kan hlannak ah hin zeitluk kha fang khi dah kan si? Midang nun khi i tah loin kanmah le kanmah nun hi van i tah hmanh usih. Kan chung muru nun hi van i tah ve hmanh usih. Zeitluk fang khi dah kan si timi hi atu caan ah hin van chim ka duhmi a si. A pahnihnak a timi cu hngalhnak a ti. Cu hngalhnak cu ti kan biaknak phung nih a kan cawnpiakmi biatak hngalhnak ti a ti. Ruahchannak cu ruahchannak cu zungzal nunnak i ruahchannak. Cu zungzal nunnak cu lih a chim kho lomi ti a ti. Titus a ngan pakhat a hme pahnih ah kha van tuak hmanh tuah hnik usih law. Kan hngalhnak Pathian biatak kan hngalhnak hi zeitluk in dah a thuk? Nihin ni ah zumtu tiah kan i ti i Khrihfa tiah kan i ti i cu Khrihfa kan sinak le zumtu kan sinak Pathian biatak kan hngalhnak ah hin zeitluk in dah kan puan lar ti hi kanmah le kanmah hi van i dap ko hna usih. Kha nihin ni ah thawngṭha a ngai i a ṭhumi vialte hna biahal ka van in duhmi hna cu Khrih le nangmah karlak nan i pehtlaihnak nun kha van zoh tuah hmanh usih. Khrih le nangmah karlak nunnak kan i pehtlaihnak hna ah hin zeitluk in dah Pathian kan zumhnak hi a ṭhawn i a feh i zeitluk in dah Pathian bia hi kan rel i kha van tuak hmanh u mu. Genesis in biathlam tiang hi nihin ni ah Khrihfa na sinak hi kum hra a simi zong kan um lai. A cheu cu kum 20 a si cangmi zong kan um lai, kum 30, kum 40 a si cangmi zong kan um lai, kum 50 a si cangmi zong kan um men lai cu. Asilole kum khat a simi zong kan um lai. Asilole hrinṭhannak a hmu ka mi te Khrih cu a bawi le a Jesuh a khamhtu ah a cohlang ka mi minung zong nihin ni ah hin a ṭhumi nan van um kho men lai i van tuak hmanh u. Pathian bia nan hngalhnak kan hngalhnak hi zeitluk in dah Pathian bia ah kar a hlangmi le a rummi kan si le Pathian bia ah kan hram kan thlak timi hi nihin ah Bawipa le nangmah nai pehtlaihnak hin na nun hi kan nun hi a thar in van zoh ṭhan hmanh hna usih. Nihin ni tiangah Khrihfa kan sinak ah Genesis in Biathlam tiang hmanh kan dih ve rih lo i kan rel ve rih lo ah hin cun ngaihchia ngaingai mi kan si lai. Kan zumhnak he a derthawm taktakmi Khrihfa kan si kha a lang tuk. Ka ṭhawng te duh hlah, kei cu zumtu ka si a si lo ti kha chim a hau lo. Genesis in Biathlam tiang hmanh kan rel rih lo a si si ahcun Pathian kan zumhnak hi a fil taktak ti khi a fiang ko. Van tuak hmanh u, Biathlam Genesis in Biathlam kha cu van um rih seh. Biakam thar kha Matthai in Biathlam karlak khi teh Nihin ni tiang ah hin biatha in biakam thar tiang khi na rel dih ve cang maw? Na rel dih ah voi zeizah dah na rel? Kha van tuak hmanh u. Cucaah cun Paul nih cun ai chal bak cu. Zumtu Khrih zumtu a sinak, Khrih Pathian sal a sinak ka zumhnak cu hi bak hin a lang e tiah. A zumhnak a langhtermi cu a zumhnak Pathian zumhnak ai tlaihnak a fekmi ah khan a si i Pathian bia a hngalhnak Khrihfa biaknak kan phung nih ti a ti le kan biaknak nih an kan cawnpiakmi cu hi Bible hi si ko. Hi Bible a relnak ah hin zeitluk in dah biatak hi a hngalh le biatak ah a rum timi kha ma cucu a si. Cucaah cun cu biatak cu zeitluk in dah nang na hngalh le kan hngalh. Cucu zawn ah cun pei Khrihfa kan sinak a muru a langh cu. Hallelujah. Kha bantuk hmanh ruahchannak. Nihin ah hin Pathian kan zum tiah kan ti i thi law vancung ah na kai lai maw timi biahalnak hi kan i tuah tawn. Crusade kan tuah caan ah hin atu bak ah hin thi law van ah na kai hnga maw tiah kan ti. A cheu nih cun ka kai bak ti an ti. A cheu nih cun ka piangthar ko na tein nai hrawnghrang hi Bible rel ka dai thlang, thlacam ka dai thlang, pumh ka dai thlang le kai ruat kai ruat lengmang ah hin vai ahcun ka kai hnga maw ka ti, a caan ah ka kai ko la ka ti tiah zei kan ti la kan zumhnak hi vanram na kai la ma kai lo ti bia kan i hal tikah khin ka kai la ka kai la lo ti chim lo khin a dang bia kan van lak chihmi khi tampi a um cu. Atu caan ah hin a rak ṭhumi vialte hna bia hal kan duh ve. Atu bak hin thi law vanram na kai la maw? Vanram na kai la maw? Atu bak hin kei hi te thi ning le vanram ka kai hnga maw? Minung kan nunnak hi pangpar bantuk chum a zammi bantuk chikkhat ah a lo tiah a ti kha. Thiamphi fong khawh bantuk tiah a ti. Cucaah cun nihin atu bak ah hin thi tuah law atu bak ah hin na nunnak hi dong tuah seh law vanram ah na kai la maw? Hika ah kei kai ruahchannak cu zungzal nunnak ruahchannak a si le cu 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 zungzal nunnak cu a ti lih chim kho lih a chim kho lomi khi a si ti a chim duhmi cu vai ah cu zungzal nunnak cu a um taktak mi a si tinak khi si ko cu. Le cu caah cun cu zungzal nunnak a um taktak mi ahcun nihin ni han thi tuah law nang na kai lai maw? Cucu zawn te cu Paul nih Pathian ka zumhnak a langhnak a muru tiah Pathian a zumhnak a langhnak zumtu a sinak midang nih an van hmuhnak a langhnak ah a zumhnak le a hngalhnak Pathian biatak a hngalhnak le zungzal nunnak ai ruahchannak nih khan a langhter ko ti a ti caah hin nihin ni ah hin mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun nunning hlun kha a lo cang i nunnak thar ah khan ai thawk cang ti an kan ti i cu nunnak ai thawk cangmi Khrih mui lo cuahmah in sermi cu kan nunnak ah cun midang nih an kan hmuhnak ah siseh kanmah le kanmah Pathian he kan i pehtlaihnak i kanmah le kan i kan i hmuhnak zong ah hin hi thil pathum hna hi ṭhen awk ṭhalo in zumtu kan sinak kan nun hi a langhternak a si ti kha hika hmun hin van chim ka duhmi a si. Cu nun cu nihin ah hin i check ve tuah hmanh law ti kha hika hmun hin thazaang pe ka van in duh ko. Korin kuat nih a ngan atu i kan kan van relmi a ngan panga a hme 17 ah hin kha mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si ti a ti caah hin cu mithar a si cu mithar a si i a nunning kha a hlo cang i nun a nun hlun kha a lo cang i nunning thar ah khan aa thawk cang a ti caah hin cu nunning hlun cu zeidah an si ti kha nunning thar nunning kar kan van hlan ah hlan ah hika hin Bible chungah an kan cawnpiakmi nun hlun timi kha hmun tampi a um ko na tein hmun hnih zawn te i a chimmi nun hlun kha hika hin van langhter ka duh ko. Cu kha Bible cacang hmun hnih ah ka van langhter lai i a tampi a um tiah ka ti cang kha mu. Cu lakah cun pahnih in ka langhter lai i a pakhatnak ka van langhter duhmi cu zei hlah si ti si ahcun Efesa dal li cang 20 le cang nga nak in cang 20 le cang kua karlak ah nunning hlun hna nih an tuah tawnmi kan minung hlun hna nih a tuah tawnmi cu hi thil hna hi an si ti a chimmi zawn te kha hika hin van chim ka duh i cucu nih cun na nunnak hin hmunhma a la sual maw? Cucu cu na nunnak hin a tam tuk sual a si si ahcun kannih cu Pathian mui Khrih mui in lo in chunglei nun in Khrih nih a thiang thlarau nih an kan ser cuahmah mi Pathian nih an kan ser cuahmah mi kan si tikah hin hi nun hi na nunnak a um lo awk a si lo tiah ka ti lo. Zeimawzat cu kan nunnak ah a um hmanh ah kha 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 zeitindah a si ti cun Rom dal sarih dal riat chungah kan hmuh bantukin cu nunning hlun cu thlarau nih khan a uk awk a si i thlarau nih khan a hruai awk a si i cucu kan minung hlun cu chunglei i a ummi cu nun hlun cu kan mithar simi nunning nih khan a uk awk a si hmunhma a lakter lo awk a si hmunhma an neihter hmunhma a pek lo awk a si timi kha van chim ka duh i hi nunning hlun tiah hika cathian chungah kan van hmuhmi cu Efesa dal li cang 20 le cang nga cang 20 le cang kuar ah zeitindah a ti ti a si ahcun lihchim tiah a ti tuak hmanh kha biatak chim lo kan hmur kan ka hi a cheu cu lihchim hi kan i ziang taktak khuaruahhar a si. Biatak hi kan chim kho bak lo. Biatak hi kan chim kho bak lo. Lih hi kan chim kho tuk, biatak hi kan chim lo. A caan ahcun ka khuaruah a har ngaimi cu Khrihfabu ah hin a si. Khrihfa upa ti kan zumh ngai. ngaimi hna, a caan ahcun thla a cam ngai ko rua kan timi hna, thlarau lei ah an kal ngai ko rua tiah kan timi hna hi lih kan hei chim khawh ning, biatak kan hei chim duh lo ning tuak hmanh maw? Khrihfabu chung i meeting kan van tuah tik hmanh ah hin a zeidang cu chim lo. Khrihfabu chung i meeting kan tuahnak le khuakhan lairelnak tiang ah khin dawkaw biatak kan chim duh lo cu. Biatak kan chim duh lo. Cu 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 biatak chim duh lo cu a ngaingai te cun nun hlun nih a neihmi a si hi. Cu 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 nihin ni han kan nunnak ah hmunhma a lak awk a si ti lo. Lih chim awk a si ti lo hi. Lih chim awk, lih chim, nun hlun nih lih chim, biatak chim lo te hna. Thinhunnak cun thinhunnak na thinhunnak kan thinhunnak sualnak chung i a luhpitu tiah ti. Thinhun i sualnak chung tiang i a luhpitu mi cungah thil ṭhalo tuahnak lungthin le tuahsernak tiangin a kalpitu kha nun hlun timi nih a neihmi ziaza a si ee tiah Filipi dal li chungah an kan cawnpiak. Khuachia na nunnak ah caan ṭha pek na hi. A caan ahcun thil ṭhalo a si ti kan theih ko na te hin dakaw kan i hngalh cuahmah bu hin kan nunnak ah hin caan ṭha kan pek cu tuak man na si ve ka lo maw? Na nunnak ah khuachia caan ṭha na pe ve ka lo maw cu? Na hmurka ah dawh khuachia caan ṭha kan pek hi aw. Kan mit ah hin dawh khuachia caan ṭha kan pek hi kan zohmi thil te hna hi nangmah nih nai theih la kha. Kan tuahsermi thil te hna hi nangmah nih nai theih la hi. Bawipa nih a duh lo ti kan theih ko na te khin dakaw khuachia hi kan nunnak ah caan ṭha kan pek cu. Cucaah cun atu nih thok cun khuachia caan ṭha pe ti hna hlah usih. Khuachia caan ṭha pe ti hna hlah usih kha. Zeitindah a ti ti cun fir te hna hi a si cu fir. Ma cun zeitindah a van ti ṭhi ti si cun ding tein pawcawmnak ca i rian ṭuan lo. Pum pawcawmnak caah cun zeiti paoh in chawva kan hmuhnak hi a poi ah kan ruat lo. Dinfelnak kha biapi ah kan chia lo. Kan paw a khimnak paoh ahcun zeitluk in dah mi kan hlen khawh lai? Zeitluk in dah mi kan ei hmuar khawh lai? Zeitluk in dah zei kan ti la a miak mai ka hmuh khawh la timi khi dawkaw a ngaingai te cun nun hlun nih a tuah tawnmi a si cu. Hi ah hin a tampi an van chimmi cu a tak le capo a si cu ka thei lo e. Ram chung he ramleng he atu lio kan dothlennak ah hin eihmuar a tam tuk ti an ti i cucu cu ka theihmi kha ka hei chimmi a si ko caah ka palh sual a si si ahcun Bawipa tu nih ka ngaithiam selaw. Ram chung in siseh ramleng in siseh eihmuar duhnak te hna hi a ngaingai te ti cun tangka hang hi a kha ti kha kan pupa nih an neih tawnmi a si. Cucaah cun kan pum pawcawmnak caah mi cung i kan eihmuarmi te hna hi ṭih a nung tuk lo maw? Mi nih an thisen an thlan hripi pawt in ram le miphun caah teinak caah dothlennak caah mi harsa hna caah ralzaam hna caah tiah fangkhat fanghnih te hi a ṭhahnem lai maw tiah he tiah anmah le si khawh tawk tein Bawipa nih an thinlung ah rian a ṭuan le bia a chim ruangah an van putmi chawva te hna hi pei kan rak i hlep cu. Zeicaah kanmah pumpaw cawmnak ah kanmah kan pawkhimnak caah kan chungkhur khar ṭhutdir a rem khawh nak hnga ding caah a cheu pawl hi cu a lang tuk le ti si. A lang tuk le zei kan ti la a hmutu hi kan ning a zak lei e ti hna dawh an chim cu tuak hmanh u. Cu dirhmun ah hin kan nunnak hi a pha tawn. Cucu cu a ho hleipi khi kan si lo cu Pathian rianṭuan hna hi kan si ko cu. Ningzak tuk a si. Khrihfa upa te hna hi kan si ko cu te. Khrihfabu chungah biaknak lei i rian a ṭuanmi hna hi pei kan rak si cu tuak hmanh u. Cucaah cun ding tein pumpawcawmnak ah rian ṭuan lo te hna, mi ei hmuar duhnak te hna hi chawva a ṭhalo ning in hmannak le ei hmuar vialte hna hi a ngaingai te ti si ahcun nun hlun Satan nih a penmi nunnak nih a neihmi nunzia a si. Cucun bia i ruah tikah mi ca i ṭhatlonak biachim te hna hi a si ti si. A caan ahcun mi kong a ceih tukmi pawngah um ka huam lo. A caan ahcun ka ti tawnmi cu khi kan pale lakah hin ka van ṭhu dir pah le a caan ah ka timi cu ah vai nu nakin pa hi hlah maw mi kong hna hi nan ceih deuh ti hna hi a caan ahcun ka ruat. Pa i mi kong a ceih huam tukmi, pa i a zai tukmi hi cu a si bak nan si kho lo tiah ka ti. A si bak a si kho lo van ti tuan hi ko. Van tial tuan hi ko. Monica pa nawl van i cawn ve tuah ni ke mu. Pa i mi kong ceih tuk. Pa i zai tuk te na a rem zong nan i rem lo eh. A rem zong nan i rem lo van ti ko tuah ni ko. Pa pawl nan si cun a rem zong kan i rem lo ti zong kha van tial ve ko tuah ni ko zei kan ti hnga. Hmun thai ve ko tuah nik seh. Nu i mi kong kan ceih i tlawmpal te nu he hin cun kan van i ram deuh ko rua dah ka ti zai le mi kong ceih hi cu mu. Asina belte in kha vialte kha mi ca hrang i a ṭhahnem lomi bia kan chimmi te nih hin dawkaw nun hlun nih cun a rak kan thawt tuk cu. Nun hlun nih a kan thawt tukmi thil pakhat cu zeidah a si ti si ahcun mi kong ceih. Mi ca a ṭhahnem lomi bia chim. An ṭhat lonak lawng te chim. An tlamtlin lonak lawng te chim. Mah tlamtlin lonak le i hmuh lo. Mah ṭhat lonak le i hmuh lo. Pasal le ṭhat lonak lawng te hmuh. Pasal le tlamtlin lonak lawng te hmuh. Mah fa le ṭhatnak lawng te hmuh i mi fa ṭhat lonak le mi fa tlamtlin lonak lawng te hmuh. Ka bia te van pial ta ning law voikhat ah kan naupa pakhat he bia kan i ruah i a ka timi cu ka nu Monica nu tiah a ti le hawi ti cu nu le pa hi cu a leng pathual in pei mi nan kan zoh tikah hin bia nan khiah ko cu nan kan hmu lo le kan sining kan ziaza taktak hin nan thei lo ee ti Ṭhitumnak puai te hna, puai kan tuah te hna hin zu kan ding, he hla kan sa, kan i nuam, tikhin kan i hok lek mi khi nan kan hmuh le misual tuk ah nan kan rel cu. A ngaingai te ti si ahcun puai a si caah dawhaw i nuamh kan duh ve le zu kan hei ding le kan i hok kan i hok kan i lek ko cu. A ngaingai te ti cun inn kan um ahcun a kan ding ve lem lo cu. Inn um ah kan ding lo. Sinain belte nan kan hmuhnak puai lawngah khin nan kan hmuh tikah khin khi puai i nan kan hmuhnak khin zei bantuk minung dah an si timi hi rak kan khiak hlah u ca. Puai ah a ṭha ngai bantuk i a um ve mi, a ṭha ṭung lo i a chung i a rak thu tukmi minung zong hi an tam tuk ve ti hi nan thei lo te ti hi a rak ka ti cu kan naupa pakhat nih. Cu nih cun bia hi a ka ruahter ngaingai tak. Khi cu nih cun a ka ruahter ngai taktak. A ngaingai te ti si ahcun kha vialte hna hi chunglei nunnak ah sersiammi um lomi a leng pathual tuahsernak le chimrelnak vialte ma cucu zei kan ti lai mi kong ceihnak mi ṭhat lonak mi sining hmu taktak loin mi kong ceihnak le mi ṭhat lonak te hna hi a ngaingai te cun kan hmur kan kaan hin an kan thaw tuk ding a si lo. Cucucu nun hlun nih a neihmi hna an si ti kha hika hmun hin van chim ka duh. Pathian Thiang Thlarau ngaihchiatter te hna hi nun hlun zia a si. Zeitindah a ti ṭhan? Lungthin i uam, thinhunnak le ingpuannak, i volhpamhnak, huatnak lungthin, pakhat le pakhat cungah zaangfahnak ngeih lo lungthin te hna hi a si. Tuak hmanh u kan thinlung hi a hei thut tuk ning. Lung chung hi kan bia kan vai uam tuk ning khi kan tuak hmanh. A leng ah cun kan hei huat tuk ngai in kan hei rem lomi hna zong hi a ṭha ngai bantuk te hin kan hlorh hna kan chim hna ee kan rem lomi zong hi a ṭha tuk ṭha tuk ṭha tuk tiah heh tiah mi kan forh hna le a ngai ngai taktak tiah cun kan thinlung cun minung kan hei huat khawh ning hna tuak hmanh u kha vialte kha zeidah a si ti cun nun hlun nih a ngeihmi ziaza an si ee ti kha hika hmun hin Efesa dal li chung nih an kan cawnpiakmi a si. A pahnihnak nun hlun cu khoika dah kan hmuh ti siah cun rang deuh in van kal ko usih law Galati dal nga cang hlei kuan cang 20 le cang khatnak ah khan kan hmuh. Cucucu kan rel lengmang mi a si i a baihat mi zong tampi nan um lai tiin ka ruah. A pakhatnak ah zeitindah an kan ti nun hlun nih a ngeihmi cu zei ziaza cu zeidah a si ti si ahcun nu le pa sualnak te hna a thurhnawmmi thil aa dawhcah lomi siasal biak doih le eih pakhat le pakhat i ral i doh i nahchuah mah zawn cio lawng i ruah i ṭhen ziar i ngeih zu rit aa khuan Khakha vialte hna kha nun hlun nih a ngeihmi ziaza an si ee tiah a ti. Cucaah cun nihin ni ah hin cu nun hlun nih a ngeihmi ziaza cu Khrih he kan i pehtlaih tikah hin kannih cu ser tharmi kan si i kan nunning kha a hlun kha a lo cang ti a ti caah hin hi nun hlun nih hin kan nunnak ah hin hmunhma an lak ding a si ti lo. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. A si nih a si si ahcun nunnak thar ah nan i thok cang ti an kan ti tikah hin cu nun hlun an lo cang i nunnak thar ah nan i thok cang ti an kan ti i cu lawng si loin hika ah kan van rel bantuk khan Efesa dal li cang 20 le cang hnih cang 20 le cang li nih a timi kha nan rak nun tawn ning in an nunter tung tu nun nuntertu hna nan mihring hlun kha hlaw u law cun mihring hlun pumsa duhnak hlennak a hman khan a hrawh lengmang tawnmi kha zeicahtiah cu kan minung hlun cu hi kan minung a kan hleng tawn i nifatin kan nunnak kan thinlung kan ruahnak an kan hrawk lengmang tu kha a si e. Cucu hna cu hlaw hna u law zeitindah a ti ti cun nan thinlung le nan ruahnak cu ser tharmi a si awk a si ti. Cu pa cu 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 Pathian he aa lo in sermi nan mihring thar kha i hruk u ti a si. I hruk u law i hruk u cucu dinnak le a thiangmi nunning in a langmi nunnak taktak kha a si ti a ti. Cucaah cun Efesa dal li zong nih zeitindah a ti? Hika ah Korin kuat nih a ngan panga a hme lei sarih nih nunning thar ah nan nung cang ti a ti i Efesa dal li nih zeitindah a ti? 22 24 ah cun nun hlun cu cucu an si caah khan nannih cu cu mi thar mi ser thar nan si cang caah hin cu mi ser thar simi nunning thar kha i hruk u law cucu cu Khrih lianngan a sunparnak a langhtertu a si caah cu nunning cun kal u tiah thazaang an kan pek i an kan cawnpiak. Cucu nunning thar hna cu zeidah an si ti kha hika hmun hin zoh lo awk hrimhrim hi a ṭha lo. A si ni ahcun nunning thar kong he pehtlai hin ser tharmi nun timi kong he pehtlai hin Cathiang chungah hmun tampi a kan hmuh. Nangmah zong na hmuhnak tampi a um lai in ka hmuh i sihmanhsehlaw cu chung lakah cun kei nih hin hmun hnih zawn te hi van la ka duh ve i cu hmun hnih zawn cu ka van langhter ve lai. A pakhatnak ah van rel ta ning law Kolosa dal thum cang kuan in cang hranak kha ka van rel ta ko hmanh la. Zeitindah a ti ṭhan ti si ahcun nan mihlun nan minung hlun cu a hman tawnmi a ziaza he khan nan i phoih cang i mithar cu nan i hruk cang caah hallelujah pakhat le pakhat i hleng hlah u. Hi mithar hi ci a sertu Pathian nih amah mui lo chin lengmang in a thar chuah lengmang mi cu a si i cucu amah hngalhnak kha tlamtling tein nan ngeih khawh nakhnga ding caah a si a ti. Cucaah cun hi mithar tiah ka van chim lai dingmi hi zeitindah Paul nih Kolosa chungah an kan kuat ca an kan kuat a ti si ahcun Pathian nih hin cu mithar cu i hruk u kan nih kan rian cu cu mithar i hruk kha a si. Kannih kan rian cu cu mithar i hruk kha a si i cu mithar kan i hruknak ah chunglei nun in an kan sersiamtu cu Pathian rian a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu zeicahtiah hika zongah a timi cu Pathian nih amah mui lo chin lengmang in a thar chuah lengmang mi a si ti. Cucaah cun kanmah tein Pathian mui lo in kan i thar chuah chin lengmang kho lai lo. A fiang ko mi cu Cathiang nih fiang tuk in an kan cawnpiak. Amah Pathian hrimhrim nih hin kan nunnak ah hin amah mui lo chin lengmang in an kan tharchuah la ti kha hika hin van chim ka duh. Mi hika lawng hei hin ma si e si hlah e khoika zawn ah thla kan hmuh ṭhan rih ti si ahcun Filipi chung zongah kan hmuh i cu Filipi nih an kan timi cu zeitindah a ti ti si ahcun Filipi dal hnih ka rel lengmang i cu zong cu hika hin van in rel piak ṭhan hna ka duhmi cu a hme hlei thumnak zawn ah khan Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le cu tuah duhnak lungthin nan ngeih nakhnga Pathian cu nan chungah rian a ṭuan zungzal ko ti a ti. Cucaah cun hi mithar kan i hrukmi nunnak ah hin Pathian hi kan chungah hin rian a ṭuan zungzal ko timi hi philh hlah. Kha ca van ṭial ta rih hna usih hawile hna comment ah khan van ṭial van ṭial ta hna usih. Bawipa cu ka chungah rian a ṭuan zungzal ko van ti tuah. Pathian cu ka chungah rian a ṭuan zungzal ko. Hallelujah. Pathian cu ka chungah rian a ṭuan zungzal ko tiah van ṭial tuah usih. A cheu nih tharchuah lengmangmi ka si tiah ti. Khrih mui loin tharchuah lengmangmi ka si tiah van i ti tuah hna usih. Khrih mui loin tharchuah lengmangmi ka si tiah nangmah le nangmah kha van i ti tuah. Na duh si ahcun comment zongah khan van ṭial tuah. Khrih mui loin tharchuah lengmangmi ka si tiah van ti, van ṭial. Nangmah le nangmah zong kha kei cu Khrih mui loin tharchuah lengmangmi ka si van i ti tuah. Cu lawng si lo, Khrih a duhnak cu ka tuah khawh nakhnga ka chungah Khrih cu rian a ṭuan zungzal tiah van ti. Ca in van ṭial, na ṭial lawng si lo nangmah le nangmah zong kha kei cu Pathian a duhnak ka tuah khawh nakhnga ding caah ka chungah hin Khrih cu rian a ṭuan zungzal ko tiah van ti tuah hnik u sih. Khrih mithar kan i hruk i cu mithar sining nun in nifatin kar kan hlan i kan kal khawh nakhnga ding le kan nun hi Khrih kan ton tiang amah mui lo chin lengmang in an kan tharchuahtu cu amah Pathian ṭhiamṭhiam kha a si i kan nun chung lei muru chung nun chung muru nun an kan sersiamtu zong hi amah Pathian ṭhiamṭhiam a si i amah Pathian ṭhiamṭhiam kha kan chung muru ah hin rian a ṭuanmi a si ti kha zeitik hmanh ah philh hna hlah usih ti kha hika hmun hin van chim ka van duh a si. Cucu a cuanmi cu mithar kan sinak amah mui lo chin lengmang in kan chung muru nun an kan sersiamtu cu Khrih a si i zeitindah an kan sersiam ti si ahcun hika hmun hi ah ka langhter la ka ti cang bantuk khan pakhat ah pakhatnak Kolosa a ngan pathum a hme 12 in 17 ka zawn kha pakhat hnu pakhat hnu in ka van rel lai. Mi zawn ruahnak, hallelujah, zaangfahnak, toidornak, nemnak le lungsaunak nun in chungmuru nun ah Bawipa nih amah mui lo chin lengmang an kan sersiam. Cu nun mithar nun ai hrukmi a ngeihmi nun kan ngeih khawh nakhnga ding caah hin kan chung kan nunnak ah Khrih hi rian a ṭuan zungzal. Pakhat le pakhat lungsi lonak kan i ngeih tikah pakhat le pakhat i ngaihthiamnak i bawmh macun Bawipa nih an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaihthiam nan i ngaithiam la ti. Bawipa nih kei zong hi zei bantuk minung ka si ti kha kan i hngalh i zeitluk i kan sual i kan ṭhat lo lio caan zongah an kan ngaihthiam ve caah hin kan hawinu kan hawipa kan cungah zei bantuk dirhmun lungput an neih zongah ngaihthiamnak Khrih nih an kan dawtnak in dawt ve le Khrih nih an kan ngaihthiamnak in ngaihthiam khawh ve nunnak in Bawipa nih kan nun cu an kan sersiam. Cucu cu mithar nih ai hrukmi a ziaza a si. Dawtnak kha i chap u law zeicahtiah dawtnak cu zeizong vialte hi i rem ṭhipṭhep in mi a kan funtomtu a si. Hallelujah. Chunglei nun i sersiammi minung cu mi a ṭhenṭhektu an si lo. Pathian fale nunthar ai hruk i Khrih he ai pehtlai cangmi nunnak a ngeimi nih cun rem ṭhipṭhep te a ummi kha a ṭhenṭhektu hna an si lo. Ai ṭhenṭhekmi thin le lung le ruahnak tu kha ca ṭhipṭhep tein a funtomtu nunnak ah khan Bawipa nih cu nun cu a hruai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeitindah a ti? Daihnak kha nan lung chungah biaceihtu ah i ser u. Zeicahtiah cu daihnak hmuh awkah Pathian nih pumkhat chungah khan an kawh hna tiah ti. Hallelujah. Kan lakah khan daihnak umter ding a si. Kan innchungkhur khar hin daihnak umter ding a si. Zei ruangah Khrih ah pumkhat kan si caah hin cu kan daihnak cu zeitluk i kan thin a linh i a linh lio cang zongah hin Khrih ah Pathian Khrih ah Pathian nih pumkhat chung um ding i an kan auhmi kan si caah hin cu a lin i a linmi thin le lungruahnak cu dawtnak in rem ṭhipṭhep in kan fun kan tom lawng si loin daihnak nih khan kan thinlung le kan ruahnak kha a kan uk awk a si timi te kha hika hin nun thar ziaza nih a ngeihmi a si ti kha van langhter ka duhmi a si. Cu lawng a si lo, lunglawmhnak in khat u tiah a ti si. Zei bantuk nan ton zong ah lunglawmhnak in a khat u tiah a ti. A caan ahcun a fawi lo, ngaihchiatnak, retheihnak, aihramnak, atu bantukin zei kan ti la, Laimi kan dirhmun ahcun lunglawmhnak hi a har ngaingai. Sihmanhsehlaw chunglei miru nun ah Khrih nih a ser cuahmah mi nun ahcun zei thil kan ton hmanh ah hin lawmhnak nun in an kan khahter ko timi te kha van chim ka duh i Khrih bia cu nan chungah tampi in a fimnak he khan um seh. Fimnak in pakhat le pakhat kha i chim u law i cawnpiak u. Hallelujah! A ṭha tuk hringhran e. Cutluk nunnak thar, cutluk i nun thar i hruk le nunnak thar nih a ngeihmi sining a hei ṭhat khawh ning cu. Thangṭhatnak hla, Pathian biaknak hla le hla thiang kha sa u. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co seh. Pathian kha lawmhnak in, lawmhnak in hla in thangṭhat u. Nan tuahmi thil si hna seh, nan chimmi bia si hna seh, Bawipa Jesuh min in si dih ko hna seh. Cucaah cun kan tuahnak, kan chimmi, kan cawlcanghnak vialte cu nunthar nunnak nih ai hruk i a karhlannak le a cawlcanghnak vialte hi Bawipa sunparnak a langhternak ding ah khan si ko seh ti kha hika hmun hin Cathiang nih Kolosa chungah an kan cawnpiakmi a si. Kha tuak hmanh u, cu tluk i duh a hei nun khawhmi nunnak thar, sining thar cu nihin ni ah hin na nun ka nunnak ah hin zeizat dah hmuh khawh a si ve? Zeizat dah nihin ni ah hin na nun ka nunnak ah hin na nun nai zoh tikah hin nai tah ve tikah hin zeizat remruam nih khin dah hmunhma a va lak ve le zeizat remruam khi thlam hmunhma la loin kan nunnak khan a um ve ti hi nihin ni caan cu midang kha sawh loin mah le mah nun hi i check hna usih. Zeicahtiah kan nun kan i hmuh hlan chung paohpaoh cu Pathian a ṭhatnak le a dawtnak le a lianngan a sunparnak a thu a san zia hi kan nunnak nih kan tep kho lo. Bawipa a hlam awk zong kan hngal lo. Bawipa hi kan nunnak ah tihal bantukin hal awk zong kan thei lo. Cucaah cun kan nun hi kan i hmuh fian tikah hin zeitluk in dah mi chanbau kan si kha kan i hngal i zeitluk in dah Bawipa mui lo chin lengmang in hi nun hi ser chin lengmang kan herh hi dawkaw nihin ni ah hin kan nunnak ah herh cu kha van tuak hmanh u. Zeitindah Peter kuat hnih a ngan pakhat a hme panga in pariat karlak ah an kan ti ṭhan ti si ahcun hi mithar nunnak hi nan i hruk lawng a si lo ti a ti. Nan i hruk lawng a si lo, zumtu nunnak cu chap nun. Hallelujah. A za timi a um lo. Nan i chap lengmang lai ti zongah an kan ti ṭhan. Cu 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 kha Bible ca hi van rel ṭhan rih ko tuah hnik usih law. Hi Bible hi kan relmi nihin i kan chimmi hi a biapi tuk caah hin zumtu nun nun thar kan simi Paul nih a ti bantuk khan ka zumhnak cu Khrih sal ka sinak, Pathian zumtu ka sinak, zumtu khatlei ka si ahcun Khrihfa ka sinak a langhnak a muru cu hi hna hi an si tiah a ti i a chim bantuk tein nangmah le keimah zong hi kan zumhnak Khrih kan zumhnak a muru sertharmi kan sinak a muru a langhnak cu hi hna hi an si caah hin a si khawh le bang ahcun nihin ni i kan chimmi Bible cacang vialte hi baihat khawh dih i zuam hna usih ti kha hika hmun hin ka van in sawm hna. Kan zate in keimah zong baihat khawh kai zuam ve la, baihat hna usih ti hi hika hin tampi kan sawm hna. Zeicahtiah atu zongah an van kan chimh ko hi te. Khrih bia cu nan chungah khan tampi in a fimnak he khan um seh ti an kan ti. Cucu caah cun Pathian bia hi tampi in baihat hna usih law kan chungah hin tampi um seh. Pathian bia, Khrih bia a fimnak hi tampi in um seh. Cu tampi a um khawhnak hnga cun Pathian bia hi baihat a hau. Kan baihat la cuticun pakhat le pakhat kha a fimnak in kan i cawnpiak lai, kan i chawnbia la. Cuticun pei Bawipa sunparnak cu kan nunnak ah hin amah a ṭhatnak hi ka a donghnak i a van chimmi hi kan tuahmi kan kan tuahsernak in siseh, kan biachim in siseh, kan cawlcangh in kan lungput in Bawipa sunparnak Jesuh Khrih min a sunparnak cu kan nunnak nih cun a thangṭhat lai i a langhternak ding a si cu. Cucaah cun hika ah hin Peter kuat nih a ngan pakhat a hme panga zawn hi a rel in ka van rel ko lai i hitihin i chap u tiah an kan timi cu hi ruang hrimhrim ah hin nan zumhnak ah hi ṭhatnak chap kha fakpi in i zuam u. Cun ṭhatnak ah khan hngalhnak i chap u, nan hngalhnak ah khan mah le mah uk khawhnak i chap u, mah le mah i uk khawhnak ah khan in khawhnak i chap u, in khawhnak ah khan Pathian ṭihzahnak i chap u, Pathian ṭihzahnak ah khan unau bantukin i dawtnak i chap u law, unau bantukin dawtnak ah khan zawnruahnak i chap u. Kha van tuak hmanh u. Hi thil hna hi nan herhmi an si i tampi in nan ngeih hna nan ngeih hna cun Bawipa Jesuh Khrih nan hngalhnak ah khan ṭhawnnak an pek hna lai i rian tampi an ṭuanter khawh hna lai. Hallelujah. Nihin ni ah hin zei ruangah dah zumtu a simi nangmah le keimah, sertharmi nunnak a ngei cangmi nangmah le keimah, Khrih he ai pehtlai cangmi nunnak a ngeimi nangmah le keimah na ah hin rian tampi a ṭuanmi kan si khawh lo. Kan nunnak ah theipar tampi a langh khawh lo. Cucu cu zei ruangah dah a si ti si cun kan nunnak ah hin chap nun kan nei duh lo. Kannih cu kan theihmi tlawmte hi a za ti ai timi hi kan si. Kannih cu kan hngalhmi tlawmte hi a za ah kan i ruat ciammam i chap nun kan duh ti lo. Pathian dawtnak kan van theih le cangka ten cawnpiaknak kan duh ti lo. I chimhhrin kan duh ti lo. Kan palhnak an kan sawh tikah kan thin a hang. A ngaingai te ti si ahcun. ahcun kan palhnak an kan chimh tikhan i lawmh tuk ding kan si. E zei ruangah minung cu a palh khomi pei kan si cu. Minung cu a palh khomi kan si, kan palh ko. Na biachim zawn te kha e. E hi na biachim zawn te cu ai dawh lo e. Hi na tuahsernak te hi cu ai dawh lo e. Hi na cawlcangh dal na nunzia hi cu na kaltak awk a si. Hihi cu Khrih chungah a nunmi hna nih an i nunpi dingmi, an ngeih dingmi ziaza a si lo. An kan ti tikah khin kan thin hang hlah seh ca. I cawnpiak duh tuah hna usih ca. Cuti i kan nun lo caah cun pei nihin ni ah kan nunnak hin ei awk tlak theipar nihin ni han zumtu kan sinak kum tampi a si hmanh ah kan piantharnak hi sau cang hmanh seh nihin ni ah hin kan nunnak ah ei awk taktak theitlai kan chuah khawh lonak ei awk taktak theipar kan chuahpi khawh lonak a si cu. Cucaah cun kan sawm hna nihin ni ah hin kan nunnak hi a thar in chungmaru chunglei nunnak hi ṭhawnter hna usih. Cucu cu Bawipa Jesuh Khrih nih kan chung kan nunnak ah hmunhma a lak ko a si si ahcun Khrih nih a dawtnak nih Khrih nawl zulh duhnak nih Bawipa nih an kan sersiammi nun sinak nih khan an kan ṭhawnter lai i cuticun khuaruahhar in kan chung nun a ṭhawn ko a si si ahcun kan i hngalh lo kar in kan lengmi kan pawngkam mi hna minung nih hin Khrih zultu kan sinak le zumtu ṭha a ṭhawngmi zumtu kan sinak kha nikhat hnu nikhat in an kan hmuh chin ko lengmang ko lai. Nihin ni kan nunnak kan van i zoh tikah hin minung tampi cu an kan zoh tikah hin kan pasal le zong nih hin Khrihfa si hi an ṭih i kan fanu kan fapa le zong nih hin ka nu ka pa an zumhmi Pathian zumh cu ka duh lo. Ka nu le ka pa zumhnak bantukin zumhnak ka nu le ka pa ka piangthar an timi pianthar bantuk cu ka duh lo ti an kan tinak a si cu. A ngaingai te ti si ahcun a biapi bikmi hi zei hlat si? Atu bantukin vawleicung hmun zakip i ummi atu bantukin thawngṭha ka chim i nan zate nan rak ngaih i thazaang nan rak lakmi hi a biapi tuk e, a biapi lo tiah ka ti lo. A biapi tuk ko nain cu nakin a biapi deuhmi cu zei hlah si ti cun kan innchungkhur khar hi a si. Kan innchungkhur khar kan fanu kan fapa le hna hi an si. Kan innchungkhur khar kan fanu le kan fapa hna nih hin kan nunzia kan sining an zoh tikah hin Pathian an hmu kho maw? Kan biachim kan holhrel an kan zoh tikah hin an ngaih tikah hin Pathian aw an thei kho maw? Pathian aw an theih a hau. Pathian an hmuh a hau. Zei ruangah a biapi tuk cu te. Zei ruangah innchungkhur khar ah fanu fapa he zingzan nih a ṭhu dirmi kan si. Zingzan in a um kalmi kan si. Cucaah cun kan theipar i a thlum a al awk pei a si cu. Cucun si ṭung loin ka nu cu e biakinn ah hallelujah a ti amen a ti thla a cam e a mitthli ai thlak e sinah belte inn a um ahcun a zia hi ka celh lo e ka pa zia hi ka celh lo e tuak hmanh u. Cu bantuk cu zei bantuk dah? Nun pahnih a ngei bantuk in a um. Lihchim si an ti cu kha. Annih caah cun lihchim. Annih caan ah cun ai hlengmi, mi a hlengmi nun an kan ti ko cu te. Tuak hmanh u. Keimah hmanh hi a caan ah cun mu a cheu pastor te pawl hi keimah zong pastor ka si ko e. Keimah zong hi a rak ka timi tampi an um ve ko lai. Cu ve bantuk cun a caan ah cun keimah zong hi mu kan fale chim lo keimah Pathian rian ṭuan hmanh hi nan hei ka ti ve ko lai na tein keimah zong nih ka hei ti ve chinmi hna cu a cheu a caan ah cun Khrihfa upa a caan ah cun Khrihfabu chung kan nu le hna kan pa le hna a caan ah cun pastor lila zong thla a cam ngai ko i mitthli ai thlak ngai ko i hallelujah amen tiah he tiah kut a beng i a lam ngai ko mi asina belte in a thinlung a chia kha tukmi mi cungah dawtnak zong a ngei lomi mi kong lawng ceih i sik i vak bia vaihpi vahpi ṭhennak a chuahpitu dawtnak zong a ngei theng lomi minung khi ka zum kho ve bak hna lo cu. Zeitluk i thawngṭha an chim zong an thawngṭha khi ka ngai kho ve bak lo cu. Zeitluk in thla an cam i an mitthli an i thlak zong ah khin a caan ah cun Khrihfabu chungah kan nu le kan pa hna hi ka zum kho ve hna lo. Zeitluk i hallelujah an au zong ah hin zei ruangah an zia ka theih tuk caah a si. An zia ka theih tuk caah ka ti ve mi cu khi bantuk zumhnak Pathian zumh cu ka duh bak lo tiah ka ti ve cu. Khi bantuk zumhnak hi cu tiah ka ti ve ko cu te keimah pastor lila hmanh nih hin. Cucaah cun kan fanu le kan fapa hna cu an mawh ṭung lo e. Zei ruangah double life timi nunzia pahnih sining in pei kan kal cu. Lengah le mi hmuhnak ah le a leng a thuam le sinak ah cun a ṭha ngaimi le ai dawh ngaimi le a piangthar ngaimi si ṭung. A ngaingai tak le innchung le kanmah he ai naihniam bikmi cun a thu theng taktakmi ai awk a tlak lomi pangchia Tlanh awk a tlak lomi, din awk a tlak lomi nun a ngeimi pei kan tam tuk cu. Cucu cu nihin ni ah hin kan si awk a si ti lo ti kha atu caan ah hin thazaang kan pek duhmi hna a si. Nunning thar in atu ah ka van chim. Hi nunning thar nih hin kan nunnak hi a hruai awk a si. Cucu cu na nunnak khan biatak na neih taktak ko i na nunnak hi biatak a simi Khrih thlarau nih hin an hruai taktak ko a si si ahcun cu nunning thar ahcun nikhat hnu nikhat hnu nikhat hnu hin Bawipa nih amah mui lo chin thluahmah in an thleng lai. Asina belte nihin ah khan kha thawngṭha a ngaimi hna kan nun van i tak tuah hna usih. Van i dap tuah hna usih. Biatak a simi Khrih thlarau nih na chung nun hi an thlen lo i nunning hlun tiah ka chimmi ziaza nih na nunnak ah hmunhma a lak peng ko rih a si cun nihin ni ah hin kan nun hi a thar in i check a hau. Zei ruangah Khrih he ai pehtlai cangmi kan nunnak cu a ṭhami theitlai a thlum almi nunzia nifatin kan nun hi an kan hruai awk a si ti kha hika hmun hin van chim ka duh. A caan ahcun hi vialte kan van chim tikah hin ziaza kong kan van chim tikah hin nunning a ṭhami nunzia kong kan van chim hin a har tukin kan ti i minung pei kan si cu zeitindah minung nih cun kan tuah khawh lai hihi cu a si awk a si ko tiah kan ti tawn. A hmaan ngai, a hmaan bak ko, a si bak ko. A si lo tiah ka ti lo, a si bak ko. Asina belte in ka chim cang kha. Minung kan si, minung nih cun a tuah kho lo na tein chunglei ah nun sersiam piaktu kan nei. Chunglei nun thlengtu kan nei. Hallelujah. Kan ṭialter cang hna kha. Filipi a ngan pahnih a hme 13. Kan chungah hin Khrih ai tinhmi kan tuah khawhnak hnga ding caah amah mui lo chin lengmang in Khrih kha Pathian duhnak kan tuah i kan kan tuah khawhnak hnga ding caah kan chungah hin Khrih cu rian a ṭuan zungzal ko ti a ti kha. Kanmah mi ah khan a si la lo, chunglei nun rian ṭuan piaktu kan neihnak ah khan a si lai. Efesa dal li cang 20 le cang hnih 24 karlak zongah ka van chim cang kha. Amah mui lo chin lengmang in 24 nak ah an kan sertu a si. Khrih nih amah mui lo chin lengmang in an kan thlen. Cucaah cun a si hrim minung sinak cun a si kho bak lo, sinatein Pathian caah cun a si kho. Pathian nih chungnun kha a kan ser ahcun cu amah mui liu chin lengmang le a ṭhami le a thlum almi nunnak ah Bawipa nih an kan thlen thluahmah lai. Cucaah cun kan nun hi ser khawhmi nun, thlenmi nun ah Bawipa nangmah ta ka si tiah Bawipa ah khan thinlung dihlak nunnak Bawipa nangmah ta ka si, na duh bang ka nun ka ser ko tiah Pathian kha chung nun ah hmunhma kan pek i cu kan chung muru cu Bawipa nih a thlen a hau. Cucu tikah cun a si kho ko timi te kha hika hmun hin van chim ka duhmi a si. Zohhmanh u, innchung khurkhar kong nili chung hika hin Bawi Monica pa nih Pathian bia an kan cawnpiak i zeitluk in dah innchung khurkhar a biapit ti kha an kan cawnpiak. Cucaah cun kan innchung khurkhar hi zeidah a si awk a si ti si ahcun nun thar kan i hrukmi kan ziaza vialte a ṭhatnak le ai dawhnak a thlum al hi kan pasal le kan nupi le kan fale hi kan tehter hna awk a si. Kan tehter hna lo ahcun kan fale hi Pathian lei ah kan kalter kho ti hna lo. Cucaah cun kan nun hi Khrih nih kan ser hrimhrim seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzarh chung i Norway ah tarin kan rel ka relmi pakhat te ka van in hrawmh ta hna lai i khuaruahhar in Norway mipi zong a lauter ngaingaimi hna news a thar pakhat a van chuak i cucu cu minung pahra bak hi terror in zei kan ti la palik nih an tlaih hna. Ngakchia pahra bak hi vai ah terror in minung pahra ngakchia pahra mu ngakchia ka ti mu pahra an tlaih hna. Cucu ngakchia cu kum hra in kum 15 karlak an si ti si. Tuak hmanh u. Kum hra minung nih khin zei thla ai timh khawh hnga ti hi khuaruahhar ngak taktak bak a si. Zeitin kha Norway ah kum hra in kum 15 minung karlak nih minung pakhat pahnih lawng si lo minung pahra bak nih palik nih an tlaih hna le an khuaruah a har ko. Bia an hal lengmang tik hna an timi cu a biapi bikmi cu internet an tonghnak in a chuakmi ruahnak le tuahsernak a si ee tiah a ti. Kan ram a ram thumnak ummi ram ṭha ram rum ram nuam kan timi a daimi ram kan timi Norway le damnak hna cu ana a dai tuk tiah kan ti cu mu. A dai bikmi vawlei cungah a dai bikmi timi ram dawh ai tel vemi an si cu. A nuam bikmi ram ti ai telmi A pakhatnak, pahnihnak, pathumnak ah ai tel lengmang mi ram ah van tuak manh. Terror i timhtuahnak in van tuak u. Ngakchia minung pahra, kum hra in kum 15 kar an tlaih an tlaih hna i nu le pa vialte an ar ko, an khuaruah a har ko. Zeitindah kan si lai tiah biatak tein tu hi chungkhur khar zong an phang cio. A cozah pi zong nih atu hi a buaipi le an thir dih ko hi. Cucaah cun innchungkhur khar hi a biapi tuk. Zei ruangah hi kum hra hmanh nih cun pei mithat lai nawng ding cun timhtuahnak a neih cang cu. Cucaah cun nihin ni ah hin kannih kan innchungkhur khar kan fale cio zong hi nihin i kan innchungkhur khar kan lungput kan ziaza kan sining nih hin an kan zoh ning le kan tuahsernak hoih hin dakaw kan fale nun hi a kalpi ve te hna lai cu. Nihin ni ah nang le kei cu Khrih ah sertharmi nun a ngeimi kan si cang. Khrih mui lo cuahmah in sertharmi nun kan sinak hi hi kan sinak hi kan fale nih hin tep hna sehlaw kan nun an kan zoh bakin Bawipa kan duh bik. Bawipa nangmah kan dawt bik. Bawipa ka nu bantukin thlacammi nu si ka duh. Ka nu bantukin biatak chungah kar hlangmi si ka duh. A lungre a theih lio caan ah, a ngaih a chiat lio caan ah, vansang au a um lio caan ah a hlammi cu na thlacamnak ka thlacamnak kan Pathian kan auhmi kan nun an kan sersiamtu hi kan fale nunnak ah an hlam awk a si ti hi atu caan ah hin van chim ka duhmi a si. Kannih tham cu Khrihfa kan sinak hi ka chim cang hi a puan lar tuk a puan lar tuk. Khrihfa kan sinak hi kan filter tuk. Kan Khrihfa sinak hi hme a puan lar tuk cu kan i biatak lo. An min lawng in Khrihfa timi a leng hi a ngan a lang le a ngan ngaingai. Sina belte in a chungburu taktak ah hin a lawng lawng mi a lawng karang in a ummi lawng te hi kan tam tuk. Chunglei nun ah zeihmanh a ngei lomi nun Khrihfa a simi hi kan tam tuk. Tuak hmanh u nihin kan nunnak kan zumhnak a hei puan lar ning. Kan Khrihfa sinak hi a hei fil khawh ning hi. A caan ah cun Muslim kong khi ka ruat. A caan ah cun Buddhist pawl kong khi ka ruat. An zumhnak hi a hei tak khawh ning, an zumhnak ah an hei biatak khawh ning, an biaknak ah. Muslim pawl cu kan hmuh ko hna khi te. Kha van tuak hmanh u zeidang cu chim lo. Lampi hmanh ah macun rianṭuannak zongah tuak hmanh u law US lei zong tampi nan ton ko lai. Hika zongah hin kan ton ko cu lampi zongah dawr zongah an ton ko cu. Airport le bang ah khin cun anmah Muslim thlacamnak pei an tuah piak hna khi zeitindah an tuah? An phaknak hmun kip paoh ah hin an thlacam caan a phah cun an an puan te kha vawlei ah phek an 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 chiah an vei le an phah le an khup an i bil le Pathian sinah thla an cam ko zeitluk in dah an zumhnak an biaknak ah an i biatak. Kannih Khrihfa kan sinak cu kan puan lar tuk kan i biatak lo. Rawl ei lai thlacam hmanh khi kan ning pei a sak khi. Mitchinh i Bawipa nangmah nih ti rawl na ka pek. Ei kho ding kho na ka pek kai lawm tuk. Na sinah lawmhnak bia ka chim ti rawl kan ei lai i mitchinh te i thlacam hmanh khi pei. Nang le kei cu kan ning a zak cu ei a mit ai chinh thla a cam an ka ti la ti le kan ning pei a sak cu. Ka fanu Monica nih a ka timi cu ka nu ti le hawi ti. Campuai ka phit lai thla ka cam ah ka hawi le kha an nih chuak tuk ti. Ka lu kai khun le thla ka cam ka mit kai chin le Monica na lu na khun i na mit nai chinmi kha zeidah na tuah an ka ti le Pathian sinah thla ka cam tiah ka ti hna. An ka zoh le an nih a chuak tuk. Sinain a poi lo ka nu. Caah hin ka lungre a thei le a har ka timi thla ka cam bakin Bawipa nih fimnak a ka pek le ti le kan nih hin cun 12 hi full mark a si le thla ka cam ko ah hin full mark hna ka hmu a kan ti cu. Cucaah cun kan zumhnak a hei puan lar ning hi kan nun ah van i dap ve hna sila biatak nunnak hin kar hlang ve ko cang hna usih. Buddhist pawl kong khi a kan chim lengmang tikah khin annih cu peknak zong ah an i biatak tuk ti a kan ti khi mu. Buddhist an si le cangka ten peknak an i biatak tuk le Pathian Khrihfa an i Khrihfa an van can chinchin ahcun an pe kho taktak peknak ah a tluktluk ding kan si lo. Nawlngeihnak ah a tluktluk ding kan si lo. Nu le pa i upatnak ah a tluktluk ding an si lo tiah kan ti tawn hna khi. Khuaruahhar a si. Muslim zong cu ve bak. Muslim Khrihfa i ai cangmi hna an Bible rel le an thlacam khi a tluktluk awk an ṭha lo te. Nang le kei cu Khrihfa kan i ti nain ka chim kha a puan hei a puan lar tuk. Bible zong rel lo. Thla zong cam huam lo. Zeitindah a ṭhawngmi Khrihfa cu kan hei si khawh hnga? Zeitindah chunglei nun cu Bawipa nih zeitluk hmanh in kan sersiam duh hmanh seh an hei kan sersiam khawh hnga? Cucu cu nihin ni ah thawngṭha ai hrawmmi vialte hna kan nunnak ah hin ruah caan a za cang ti kha hika hmun hin thazaang kan pek duhmi hna a si. Muslim mi hna nih a caan a za cang an van ti bak ahcun dawr zongah an puan an phah i thla an cam. Vanlawng zongah an puan an phah i vanlawng thlacamnak an phak manh lo zongah vanlawng umkalnak hi timi kan i chawhnak khi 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 zongah an puan an phah an kut an an i hlim le makha kha nih khi ni umnak lei paoh khi an hoih le thla an cam ko. Aho cu an an zah hna lo. Cu ve bantuk cun nangmah le keimah zong hi Pathian kan zumhnak ah hin i sehchihpi ve hna usih law, i biatak ve hna usih law, i biatak nun in kar kan hlan i kan i sehchihpi ve ko a si si ahcun cu Pathian bia nih chunglei nun sersiam an kan duh i bawmh an kan duhtu Bawipa Thiang Thlarau nih cun amah lo mui lo chin lengmang in nifatin kan nunnak hi an kan sersiam hrimhrim lai i kan nunnak cu a tharchuah hrimhrim ko lai. Amah mui lo chin lengmang in kar kan hlang hrimhrim ko la ti hi nihin ni caan ah hin van chim ka duhmi a si. Cu ruangah cun pei Paul nih Peter eh Peter nih ka ngaithiam lo Peter nih Peter kuat khat dal thum cang thum cang ruknak ah cun zeitindah kan hmu ti cun nu hna ti a ti na te nu lawng kha la hna hlah usih. Atu cu kan za tein van lak ka duhmi cu nan i dawhnak hi a leng i nan i ṭap moihnak han si hlah seh, nan i dawhnak in nan chung maru ah hin um seh ti a ti bantukin nihin caan ah thawngṭha ai hrawmmi kan zate kan nunnak ah hin kan i dawhnak hi chungmuru in ai thokmi dawhnak siseh. Hallelujah. Kan i dawhnak hi chungmuru in sersiammi Pathian biatak nih sersiammi nun thar i hrukmi nun thar nih a ngeihmi sining ziaza nih a sersiammi in kan nun hi kar hlang seh law kan i dawhnak cu cucu si seh law cuti i kan i dawhnak kan chungmuru i dawhnak cu nun thar in Khrih thlarau nih a sersiammi a si ko a si si ahcun zoh ko hmanh u, nihin ni ah hin kan fanu kan fapa hna hi kan hmur kan ka in cawnpiak theng an hau lai lo. Kan nunzia kan mui an kan hmuhnak in Pathian he an i ton Pathian he a tonter ko hna lai. Hallelujah. Kan pawngkam mi hna hi Pathian he a tonter hna lai i kan nun an kan zoh tikah hin Pathian fuh duhnak le Pathian panh duhnak nunnak hi an ngei lai. Cucu cu nihin ni ah nangmah le keimah nih kan rian ngan bik a si i kan tuah hrimhrim awk zong a si timi te kha hika hmun hin van chim ka duh. A si nih ahcun a donghnak ah tlam ka tlang ka van kawm lai i cu nunthar sinak cu zeitindah cu nunthar nih cun zeitindah nifatin kan nunnak ah Bawipa lo thluahmah in Khrih mui lo chin lengmang in kan chung nunnak ah cun Khrih nih an kan sersiam khawh lai. Chunglei nunnak ah Khrih nih amah duhnak zulh khawhnak hnga ding caah kan nunnak hi rian a ṭuan zungzalnak cu zeitindah ah kan nun nih a teh khawh lai, kan pawngkam nih an teh khawh lai i nun thar ah nannih cu nan nun hlun kha a lo cang i nun thar ah nan i thawk cang tiah Cathiang ah an kan chim bantukin a langh khawh lai tinak a si si ahcun i sehchihpi lai. Pathian bia hi kan i sehchihpi lai. Hallelujah. Nunnak ah hin i sehchihpi mi thil kan neih lai. I biataknak nun in Bawipa kan bia hna lai. I biataknak nun in kar kan hlang hna lai. Zeidah kan i biatakpi lai, zeidah kan i sehchihpi lai ti si ahcun Pathian bia rel hi kan i sehchihpi lai. Hallelujah. Bawipa hmai kun i thlacam hi kan i sehchihpi lai. Rawl ulh hi kan i sehchihpi lai. Bible rel le thlacam le rawl ulh hna hi pastor rian lawng a si lo. Evangelist rian lawng a si lo. Zumtu kan zate kan rian a si. Sorry. Zumtu kan zate kan rian a si. Kan tuah awk ding hrimhrim zong a si. Cucaah cun tu thawk in a tuah thawngṭha ai hrawmmi kan zate kan nunnak thawk in nikhat ah hin nazi cheu tal hi Pathian bia relnak ah caan pe hna usih. Biakam thar in kan i thawk hna lai. Matthai in i thawk hna usih. Bible rel hram thawk hna usih. Muslim pawl nih an biaknak ah an i sehchihpi bantukin nangmah le keimah zong nih Pathian a bia ve mi hna zong nih hin Muslim hmanh nih cun pei an i sehchih cu. Buddhist pawl hmanh nih pei an i sehchih cu. Kan nih a nung Pathian a biami chinchin nih cun i sehchihpi hna usih. Hallelujah. Pathian bia kan relnak kha kan fale nih tampi in kan hmu tuah hna seh. I sehchihpi hna usih. Kan thlacamnak aw hi kan fale hna ah tampi in lut tuah seh. Hmurka thlum, biathlum kan chimnak nun hi tampi in thei tuah hna seh. Rawl kan ulh tikah zeidah a cang? Kan nun, kan i tei khawh lomi nun vialte, kan chung nun vialte Bawipa nih an kan sersiam piak. Hallelujah. Kan thlak khawh lomi nun an kan thlak piak. Cucaah cun zarhkhat ah voikhat te tal rawl ul hna usih. A si khawh lo sin thlakhat ah voikhat te tal hi rawl ulhnak Bawipa sinah i pekchanhnak ngei hna usih. Zarhteni i rawl ulh thlacamnak na kal tikah khan zanlei na lawi in rawl ei ti hlah. Zingka in Khrihfabu sin i thla na cam si le zanlei na lawi hnu khin inn ah khin na chungkhur khar caah thla cam, na fale caah thla cam, na chungkhur khar khi i seh chih pi law pennak chungah Pathian biatak chungah nan zate kan nan luh khawh i kan luh khawh nakhnga ding ca le na nun hrimhrim zong hi nun thar a simi Khrih nih an hruai chin lengmang khawh nakhnga ding caah Bawipa kha sawm hna seh law thla cam hna seh. Cuticun kan nunnak hi i seh chih pi hna seh law cuti i kar kan hlan ko a si si ahcun kan nunnak hmang hin khuaruahhar in Bawipa nih a sunparnak a lianhngannak hi a langhter la le hmawlaka in thawngṭha Pathian a ṭhatnak a chim khomi kan si lo hmanh ah kan nun kan tuahsernak in Pathian thawngṭha a chimmi kan si lai. Phungthluk bia zongah pei vawlei mifim hna nih an neih kha. Bia nakin kan action nih bia a chim tikah hin a thawng a thang deuh tiah a ti si. Kan bia nakin tuahsernak nih kan chim tikah a thawng a thang deuh. Chim duhmi cu mi thinlung nunnak ah hmunhma a la deuh i a chim lawng in chim si lo kan nunnak kan tuahsernak hrimhrim kha a thawng a thang i mi thinlung nunnak ah hmunhma a lak deuh bantukin chim lei si lo tuahsernak sertharmi nun chunglei ṭhawnnak nun nih kan nunnak cu a thawng thanter deuh ko seh ti kha nihin ni ah Pathian bia in thazaang pe kan duhmi hna a si. Thawngṭha i hrawmmi nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh.